Ar yr ail yr hugain o Dachwedd 1963, lladdwyd ar lywydd yr Unol Daleithiau'r America John Fitzgerald Kennedy tra'n trafeilio mewn car yn Dallas, Texas. Felly, be am i ni gychwyn efo'r ffeithiau? Mi oedd JFK yn trafeilio yng nghefn ei gar heb do ar hyd y Daily Plaza yn Dallas, Texas. A pwy sy'n disgwyl amdano mewn ffenest ar y chweched llawr y Texas Book Depository ydy Lee Harvey Oswald. Aiwn. Mae Oswald yn anelu ac yn tanio 2 gwaith. Mae'r ergyd gyntaf yn methu, as in hollol methu, fatha bod o'n mynd i'n trio, lle. Ond mae'r ail shot yn hitio Kennedy ar dop i gen, pasio drwy gorff a dod allan o'i wddw. Mae'r drydydd shot reit on target, ac yn hitio Kennedy yn cefn i ben, a doedd hi ddim yn edrych yn rhy dda ar y cradur ar ôl hynny. Ond dyma'r ffeithiau, ond be di'r conspiracy theories? Dyma rai o'r enwocaf. Dwi am gychwyn efo'r theori ail hwn. Rwan, bod Oswald wedi bod yn y Marines, yn ôl pob sôn, doedd o fawr o shots. Felly oedd dipyn o gamp felly i feddwl bod o wedi saethu at darged oedd yn symud tua 150 troedfedd oedd i tanno ar y stryd. Felly mae'r rhaid fod yna ail hwn. Rhywun arall oedd yn helpu Oswald a wedi ei leoli ar y grasi nôl. Ond pwy oedd yr ail hwn? Wel, mae unrhyw wedi cael ei enwi fel y person oedd yn gweithio efo Lee Harvey Oswald. Eitha siwr bod 9 yn dod i cael ei crybwyll ar un pryd. Ond, y rhai amlyca ydy'r CIA. Alli di ddim cael conspiracy theory da heb grybwyll y CIA. Doedd pethau ddim yn dda iawn rhwng Kennedy a'r CIA ers methiant y Bay of Pigs yn Cuba. Wan, just googlwch hwnna os da chi'n siŵr beth ydi o. Felly, mae sawl un yn meddwl bod gan y CIA ran yn y llofruddiaeth. Dwi ddim ddo. Na, da ni'n mynd einna gwbl o fama yn y studio. Neb oedden ni. Rhaid gofn bod CIA yn gwrando a gwachad. Sorry. Nesa y KGB, neu'r Russians, basically. Eto, mi oedd 1963 yn amser eitha drwg rhwng America a'r Undeb Sofietaidd am fod y rhyfel oer neu anterth. Rwan ta. Mi gychwynodd y rhyfel oer mwy neu lai yn syth ar ôl yr ail ryfel byd. Hold on. Da ni'n mynd drwy'r Cold War na i gyd? No chance. Mae'n masif. Na ni jyst dweud stwffio fo. Russians, y KGB, ella nhw'n nath. Theori arall ydy friendly fire. Wel, mae hon yn un eitha da. Mae hon yn reit funny, actually. Wel, i feddwl beth yw'r sefyllfa, felly. Yn ôl rhai, aelod o dîm diogelwch JFK yn y car tu ôl iddo fo, oedd yr ail hwn. Y theori ydy i'r bwled cyntaf daro Kennedy ac i swyddog diogelwch banicio a chodi ei hwn a'i danio'n ddamweiniol wrth i'r ceir arafu. Yn ôl pob sôn, mi oedd y swyddog yn ddibrofiad iawn gan ei ddiwrnod cyntaf o oedd hwn. A dyna chdi ddiwrnod cyntaf gwael. Dyna chi ambell i theori. Mae yna gannoedd ohonyn nhw, ac os oes ni'n mynd drwyddyn nhw i gyd, sef o'n gymryd oriau. Felly, be nai ydy reid ambell i honourable mention i rei fysa'n gallu bod yn wir. Y Mafia! Yr is ar lywydd Lyndon B. Johnson. Nath o actually dod allan o hyn yn dda iawn. Illuminati. A Cuba. Ond, be da chi feddwl? Pwy da chi meddwl laddodd Kennedy? Gadewch i ni wybod yn y comments, a diolch i chi am wylio. A cofiwch, cadwch eich llygyd yr agor, a peidiwch a thrystio neb.